Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gagaw na di pagkoma so kapag-exam o manga estudyante o madrasa, na lamaib tano sa manga apiya adn mon. Adn makowa tano a manga pido a bitiyara o agama. Pangni tano sa Allahu Ta'ala, inda mambitiyara tano siya, na kasabotan tano sa mapiya, sa makanggowagan tano. Anggo opama ka inisogo, na isa ka santo ba pzogo o mbato ba. Na siya sa kano kapzogo o Allahu Ta'ala sa kano manosiya, na di kapakay sa kano manosiya i makasolang. Di kapakay sa kano manosiya i manggiyapan skani sa opinion. Sa nginto nggalbkn iyan atawa ka di. Tig iyan a ya originality, ya asl al-amr na wujuban. Topan ka da inisogo o Allahu Ta'ala, na wajib i originality niyan. Ya tabiya, na adn makatanggit on sa mambas kay na mubah, opama. Maana so, "Fankihu ma taba lakum minan nisa," tig o Allahu Ta'ala, pangaloma kano sa nda gay niyan o babay. Masna wa sulasa wa ruba, dowa atawa ka tlo atawa ka pat a babay. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, amay ka kagilkan kano sa di no magaga mapatimbang i kaoyag on, kabudget on, na niya tmi sa timambo. Iyani maana na toba na amrun ghairu ilzami, di kna ilzami. Di kna skani na kaobliga sa da a ba miyan ka, kna maana kinaobliga sa kazambayang, na no kazakat, kapowasa, kapanihajj. Apiya pn so kapanihajj, na amay ka da pn kotan ka, na di ka pn. Maana bo kazakat. So kazakat, na amay ka da pn makasoti kotan ka, skali ka bo zakat. Siya sa kano kapowasa na da question, kapapowasaan so taw, iya bo san mbida, na amay ka matowa dn giya, na poon i kapowasa o matowa, nginto pbidiya, nando so pzakit, yurja bur'u, iyani maana, na adn pn pag-asa sa kapiya, na poon i gowani amay ka Ramadan, nando so lam yurja bur'u, iyani maana da adn pag-asa niyan sa kapiya. Na poon i gowani anto ba pbidiya, pila man i kapbidiya, ndo i banggi so pidiya opama. Na mamba i topan ka aya tano makineg i sinogo o Allahu Ta'ala so Nabi na pd dn so manga mu'min. Kabinasa surat, ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa. Kabay kinata'bir a Qur'an, opama ni kazipatan ka sa pipiya i grammar, lugha Arabiya atawa ka qawaidul lugha. Na makagep tig iyan, ya ayyuhan nabiyyu, hay skanan a nabi. Idha talaqtumun nisaa, na amay ka iblago so karoma no. Nginto ka naging plural? Bakit naging plural? Inonta aya ompisa na singular. Iyani maana topan ka sinogo so Nabi na pd dn so manga mu'min. Iyani ba ito maana hay skanan a Nabi anggo so manga mu'min. Ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa. Hay skanan a Nabi anggo so manga mu'min. Oto ba i ko ba maana niyan ba nan. Na amay ka iblago so babay opama. Na, iyani maana topan ka adn kasogoon o Allahu Ta'ala, na tagapda tano. Tagapda so langon o mu'min. Topan ka di sogoon o Allahu Ta'ala, na tagapda so langon o mu'min. Langon o palitiyaya sa Allah. Na mamba i ptharoon ko oto, pangnin tano sa Allahu Ta'ala, topan ka makineg tano i sinogoon o Allahu Ta'ala so mu'min, sinogoon o Allahu Ta'ala so taw, manga taw, na iyani maana tagapda tano. Okay. Da bo na tanto a topic ko sa punteriya. Okay, da gagaw na di pagoma i kapag-exam o manga murid o madrasa, al-madrasa al-Islamiyya al-Ailiyya, Tahsin, na aya tamo kanggonaan tano sa oras tano, sa maya man a ba okit a kapanggona tano ron. Iyani maana na aya tano mbitiyara na agama, agama Islam. Kna ko aya kapmbitiyara man sa niya ba i opama na sakit di pinakamataw. Di kna, ogaid na ballighu anni walaw ayah, apiya sa timambo ayatan, na isampay no tig o Rasulullah. Apiya sa timambo hadis, isampay no. Ogaid na siya man sa kano kapajampay sa kano agama, na thaqil, aya tharo thaqil a mogat. Di kena basta-basta isampay niyan ki agama, sa da a maliwanag opama, da a maliwanag kinoyanan ka on, ka di makosto, na aden a taw manggoya, na gapiya giya di ginawa o taw, ka madakl i pkikineg on, gapiya giya ginawa o taw, ka madakl i viewers in, kena ba sangkaya niyan pakandeliver, na di pakosto siya kano agama, na izan o Allahu Ta'ala sa giyai a moli, nginto ka minombaga ka sa basiyat ngka siya kano agama, inonta inimasa ko so agama, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Nginto ka nangombaga ka sa bitiyaan ngka a da a todin siya kano Qur'an, go siya kano hadis, inonta na inimasa o Allahu Ta'ala so agama. Ka so agama na napasad i timpean in. Napasad i timpea sa kano agama. Di den kapakay pagomanan, di kapakay pagowangan. Mana so manga opama na zikrullah. So katadem sa Allahu Ta'ala na amrun mashru'. Da khilaf san. Inisogo o Allahu Ta'ala, "Udhkurullaha dhikran kathira." Tademi niyo so Allahu Ta'ala sa katadem a madakel. La khilaf, da bitiyara san. Ogaid na siya kano wasf. Siya kano wasf o katadem sa kano Allahu Ta'ala. Na amay ka di masogat, na aden oto na komanan ngka so agama ngka. Iyo sa kano tadem sa Allahu Ta'ala na da khilaf. Kay amrun mashru'. Udhkurullaha dhikran kathira, tademi so Allahu Ta'ala. Ogaid na iyo sa kano kapag-implement on, iyo sa kano wasf. Kaya al-aslu fi dhikri mashru'. Ya opama originality na tadem sa Allahu Ta'ala na mashru', inisogo. Ogaid na o sa kano wasf, na o di masogat, na mambas kanin a iniyoman ka kano agama. Opama na kapagapasad a pagbang before. Kapagapasad a pagbang, na Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imah. Ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Raditu billahi rabba wa bil islami dinan wa Muhammadan nabiyyan wa rasula. Allahumma salli ala Muhammad ila akhirih. Na opama ka toba ka onang ka batiyan, sa kano before ka mag-adhan. Na opama ka toba ka onang ka batiyan, sa kano bago ka mabang, na kapagbangan oto, so zikran oto, na amrun mashru'. So tadem sa Allahu Ta'ala, so tademan oto sa kano Allahu Ta'ala, sa kano oriyan o kapagbang na inisogo, amrun mashru'. Ten ito, batiyan i beto, sa kano oriyan o kapagbang, na hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamati Rasulullah. Ped sekanin mapabilang sa kano katabangan ko sa giyangkai a mori. Amrun mashru' la khilaf. Yani maana na amrun mashru'. Ogaid na o sa kano wasf, o sa kano nggowan ngka, ndon ngka gamitan. O sa kano oriyan o kapagbang, yes. Da oba sekanin. Siya man sa kano Allahumma salli ala Muhammad, ino sa Sahih Bukhari ka aden oba. Na explain bo oba. Aden ito ba kapakay. Ogaid na aya pinaka-major, basic na Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imah ila akhirih. Na onang ka batiyan sa before adhan, mag-a'udhu ka before adhan, anggo bismillah ka before adhan, Allahumma salli ala Muhammad, before ka mag-adhan, before ka mabang, na yani maana so zikrullah, na inombaan ngka sa towangan, inombaan ngka sa formula, a kena oto so formula a initotoon o agama. Inonta so zikrullah, na amrun mashru', ogaid na gona ka pagomba sa wasf. Gona ka pagomba sa wasf, kagiya bida i al-aslu wal wasfu. Yani originality na amrun mashru', ogaid na siya kano kina-implement ngka on, na momba ka sa basiyat ngka, na yanggowan o amrun mashru' ba oto, na o sa kano kina-implement ngka, na nakaomba ka, nakakowa ngka sa kano agama, atawa ka nakakowa ngka ka nambitaw na bid'ah, yani maana, na minomba ka, minoma ngka, atawa ka kimowa ngka sa laysa lahu mathilun min qabl, yani maana na da into nona a minggowa on, yani maana da sa kano agama, da nggowan o manga sahabat, da nggowan o manga Rasul sallam, da nggowan o manga tabi'in, na topan ka da nggowa o Rasul, da nggowan o manga sahabat, na laysa minal Islam. Yani maana da ka pagomba ka, kena sa kano agama. Ka topan ka momba ka sa basiyat ngka, iyo sa kano ka-implement ngka, okay ron inan, okay ron inan, mashru', ika zikrullah, ogaid na momba ka sa basiyat ngka, iyo sa kano kapamakay ngka on. Na oto ba i taw na al-wasf. Al-aslu wal wasfu, mbida inan. Mbida inan. Na ndo ni ka implement ko sa kena o sekano towangan, kena o sekano opama no tornilyo, kagiya na so langon a tinanto o Rasulullah ndo pembatiyan, langon a zikr a tinanto ndo pembatiyan, na o ko mbabatiya. O ko mbabatiya. To pangkat inimasa o Rasulullah i samba pembatiyan, na o ka bo mbabatiya. Na to pangka sowangen ka to ba ka mpambalikwatanen ka, sa aya niyan maana tingka okay bon ka, opama na okay bon. Na o sekano kinasogo sekano ka tarem sa Allahu Ta'ala na okay. Da pembidaan, ogaid na o sekano o al-wasf, o sekano kapapakiyada on, na o ba ka aden i kabidaanan, kapagoyang, anggo kapagoman. To ba na kaoma ngka. Ka kena o. Na kaoma ngka. Aya niyan opama, na siya sekano ka gorban opama. Na aya ipegorban a bahimatul an'am. Bahimatul an'am a tinanto. To ba so onta, opama, atawa ka, to ba onta, atawa ka sapi. Na ndo ped pen, ana sa kambing opama. Na sa Qur'an a bahimatul an'am. Na aya na kai gorban, opama na Zulhajjah, aya na kai gorban na manok ago patoja. Na sombali ka bo sa kena kapegorban, ka aya na kagoniyati na ba pegorban ko inamba. Na aya niyan maana o sekano kapegorban, o sekano aslu fil qurbani mashru'un, o sekano kapegorban na da problema, ogaid na gona ngka ipag-implement a kena anto, o ka ba na kaproblema. O ka ba na kaproblema. Oman ka makaoma sa walay na zambayang ka. Oman ka makaoma sa walay na zambayang ka. Ka zambayang ka zorat a amrun mashru'. Ogaid na ngii sabap ino sa walay opama. Opama na da makakabit, kena oriyan a zohor, kena bo oriyan a magrib. Kena maana o sa masgit, aden sunnat al masgit, aden tahiyat al masgit. Oman ka gomoro sa masgit, aden tahiyat al masgit. Aya niyan maana so sunnat anto na amrun mashru', ogaid na amay ka nggabaken ngka, o sa kena o, kena o, na o ba. Maana ka tahiyat al masgit. Opama na mizambayang sa Luneta. Na anda i kinaoma na kizambayang sa Luneta, da a pamakazambayang sa, opama na, da a pamakazambayang sekani sa Eid, na mizonat ka, ngii ngka na pazonatan ko sa Luneta, kena oto masgit, ka aya tahiyat a masjid, na o sa masgit, anda i kinaorop ka na o ba tahiyat a masjid. Luneta na kena masgit. Na anto ba i ped on na so tahiyat al masjid la khilafa. Al aslu fi tahiyat al masjid amrun mashru'. Ogaid na amay ka omba, nggowanan ka sa kena o a lugar. Kena o a lugar, na kaoma ngka ron sa kano agama, atawa ka minomba ka sa basiyat ngka. Minoma ka sa kano agama, atawa kimoyang ka. Na amay maana bida, badi'us samawati wal ard, so Allahu Ta'ala i minomba sa kano langit ago lopa, biduni masilin sabiqin. Da iningan on. Kinirayto o Allahu Ta'ala so lopa ago langit sa biduni masilin sabiq, da iningan on. Na mamba i taw na bid'ah, momba ka sa da kena ngka niyan bagingan so Rasul, kena ngka niyan bagingan so manga sahabat ka minomba ka sa basiyat ngka opama. Opama na kandoa, siya sa kano kasujud, amrun mashru'. Yes. Ogaid na aden oto na maya. Pilitan kay, kagina niyan problema, na siya sa kano kapagapasar pajambayang, na kapabo sa lima, sa anda i kapasar kajambayang, na danggowan o Rasul, danggowan o manga sahabat. Na kagina ini kasambayang anto na, aya di da ma doa. Okay. Na maya pon i kandoa na taw da makapoy lima ni. Napakasimple bagay. Ndo ka na keka sa pasujud, ay papoon i lima ni. Siya sa kano kasujud na tig o Rasul, "Faksiru fiha du'a." Pakadakel i kandoa ron sa masujud. Na keka sa pasujud, inigmay i lima ni. Inipoon i gmay i lima ni, da. Aya niyan maana makandoa ka, sa piyara makapoy i lima ngka. Pakandoa ka, oriyan a tahiyat. At-tahiyatu lillah, ila akhirih. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, wa min adhabil qabr, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Pendoa ka. Nginto di pon ka lima ngka, patahiyat ko da. Aya di sagot a da. Aya niyan maana, na iyo sa kano lugar anto pendoa ka, na pinggowa o Rasul na da di pon di poon i lima, di ka poon i lima ngka. Ka once i poon ka i lima ngka, iyo sa kano doa anto a pinggowa o manga sahabat, a pinggowa o manga tabi'in, pinggowa o Rasul, na da niyan poon i lima ni. Na di ka bo poon i lima ngka, ka once i poon ka, aya maana bagomanan ka so agama. Bagomanan ka so agama. Mamba i taw a, aya maana di makineg ngka, na nggebek ka sa mapiya, da ka pagiror, da ka pejuang. Da ka pejuang. Okay, manaos tano ka kerapan activity ako. Kagina amay pman i kapatahsin anan. Aya ngin pn a eksamatas inan. Amay pn. Madiyadiya ko ba niya bitiyaya. Na marakis a maana i genopause a manga shortcut. Oway. Yes. Kasi aya purpose san, paganpaganay na mapatirng a pat a pipiraw ka mayaw. Na paganpaganay mapatirng a pat a pipiraw ka mayaw. Okay? Napatirng a pat a pipiraw ka mayaw. Okay. Madakl kano manga post, kna sa aki bo a manga shortcut. Yes. Ikaisa purpose on, na kagiya madakl i pnggoya sa namba. Na kailangan na so agama, na ma-deliver ka bon sa asal ka pasal, di ka pakay di mapasal i hadith atawa ka ayatan, bawal ito. Ndo na boli mo di taw a madakl, na isabay ngka ba i agama. Na adn taw a bid'ah, karagoan o Rasulullah. Di mamatoa so Rasulullah Facebook. Di mataw. Na mingin ka pangabakn ka. Ay na kna menan agama ka muamalat. Na, mayay. Kapa-Facebook na mairamang o Rasulullah. Ikhtira, inan, niya ton ikhtira na imbento, walang kinalaman sa agama. Walang kinalaman sa agama. Antum a'lam bi umuri dunyakum, tig o Rasul, skano pn i mataw sa dunya. Pagdating sa makamodong bagay, skano pn, tig o Rasul, i mataw. Kominsa aki. Okay, walang question doon. Madiyadi manga post anan a manga ganyan o manga baba na ikaisa giyano samba na kowan a kafaratul ghibah. Aya daw na kafaratul ghibah na kabayad sa dosa a kinalibak. Kabayad sa dosa a kinalibak. Na namba a bitiyaya na shortcut inan ka sino ba i kapiya niyan, ogaid na pasar bon. Ogaid a aya niyan ba na explain sa mendo explain. Na tig iyan, annal ghibata, i'lam annal ghibata tata'allaqu biha haqqani. Tig a Arab. Saboti ka tig iyan, isa bnar-bnar so kapamalibak ba na dowa timan a kawagib iyan a dakodak ngka. Saboti ka tig iyan, i'lam annal ghibata tata'allaqu biha haqqani. Saboti ka ska a mama nggo ska a babay, isa bnar-bnar sa kano kapamalibak na dowa timan i nakonekan iyan a kawagib a dinakodak ngka. Haqqun lillah, ikaisa na kawagib o Allahu Ta'ala. Kawagib o Allahu Ta'ala, kasi tig o Allahu Ta'ala, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da," da kano pn di ribakay. Gona ka plibak, yani mana, sinapaan kano o Allahu Ta'ala sa da ka plibak, gona ka plibak, dinakodak ngka so kawagib o Allahu Ta'ala. Ka da ngka paginogoti. Da ngka paginogoti. Tig ka a manosiya a mangonakona sa kano Allahu Ta'ala. Na kagina ka da ngka paginogoti, dinakodak ngka so kawagib o Allahu Ta'ala, na fayasqutu bikamali tawbati, aw fayasqutu bikamali tawbati al-mustajmi'ati bishurutiha, tig a Arab. Maponas. Aya ito na fayasqutu na mapnas, malaglag so oto ba a dosa. Fayasqut, maawa so oto ba a dosa, opama na malaglag so oto ba a dosa. Sa kano komplito a katawbat sa makowa ngka so manga kondisyon iyan. Ngii kondisyon iyan? Makatawbat ka sa bago ka matay. Pakiyamamangkapon. Ngii kondisyon iyan? Bago makajaliyo so kasabangos anan anggo so owan-owan. No. Bago makajaliyo so kapajabangos anan kano pajarapan iyan. Tiyo gati owan-owan. Kondisyon iyan oto ba? Kondisyon iyan. Ngii pn i kondisyon iyan? An-nadam. Makasindit ka. Makasindit ka kasi, gona ka pamalibak, na nisita na makasindit ka kasi dinakodak ngka so kawagib o Allahu Ta'ala. Kondisyon ba ito? Kondisyon iyan pn i al-iqla. Aya ito na al-iqla, tagak ka. Walang paligoy-ligoy. Iwan mo na yan. Hindi na kakaboti. Tobed taw na bikamali tawbati al-mustajmi'at bi shurutiha, komplito a kaptawbat na linimolimod ngka so langon o opama kondisyon in. Makasandit ka, di kena kapampapatay, da pamakajali so kapajabang o sena, ka siya po sa sabangan pajabang. Nando tangkanan ka, atrasan ka, al-iqla' fawran. Aya di maana di ka den babalingani. Na opama ka mbalinganan ka, at-tawbatu al-jadidah. Mbalingan ka man a tawbat. Opama ka mbalinganan ka, tawbat ka pon. Ka opama no pagkasing a di ka pagagas. Ogaid na wag, na wag, na wag mong gawin yan. Pangni ka sa ampon o Allahu Ta'ala, ogaid na apiya ka mbalinganan ka, tawbat ka pon, ka insha Allah Ta'ala, tawfiq Allah Ta'ala, at least, na ga-recognize ngka i pakandosa ka, ga-recognize ngka i di ngka gaga pag-overcome so ginawa ngka, insha Allah Ta'ala, tawfiqan ka o Allah Ta'ala. Taman sa ma-accept ngka pan inamba na dosa. Ogaid na aya mapasang a ganggowa samba. Na pamagarong a tig iyan, hey, di kena tatiba malibaka. Si Munawara siyang kibro kalima pagalinya. Si Munawara siyang kibro kalima, ya si Munggora si Munawara. Da kating pakataw ka, kena tapali ba kenting ka bonebon. Allahu Akbar, tig i prop. Tobe pamalibaka. Tobe pamalibaka. Amengka kena bena, nan tobe pagtatabo. Parehong malaking mortal na kasalanan. Na kinaeyo o manga ulama na mas mapasang i toba, di ini ba to ka-recognize. Tig iyan, hey. Tig iyan, maira siya kapan. Tig a maira, ndoken. Babo, tig iyan Rahma. Tig a Rahma, hey, katawan ka tig iyan si Munawara ba na. Kuwan i namba. Nagabrod ka. Bena manga singit i manga panogangan in. Na kapekaoma ni kapadegan a kaoma na panoto ka panabi. Na namba manga taw tig iyan a ri pakambaga sa pamangnin a mipaganiyan. Da kating pakataw Rahma. Da kating pakataw tig a Rahma ka. Kena taman belibak ka bonebon. Belibak i toba. Belibak. Na wag kang makulit. Ka oriyan ka tariman i belibak i toba. Niyan man a makulit ka. Belibak i toba. Ulitin ko, belibak i toba. Amengka kena bena na patatabo ka, amengka bena na belibak ka, tapos na ang usapan. Okay, tobe number one na pon, tobe ka tobat ngka on, yo sa Allah. Pon i ka tobat ngka on, ka na mbitiya ko sa meti do, timan a kawagi sambi di na kodak ngka. Haqqun lil makhluq. Kawagib o pagizan ka a binalin o Allah. Kawagib o pagizan ka a binalin o Allah. Fayasqutu bi istihlalihi. Malaglag, mapnas so namba a dosa, amay ka mangni ka sa ampon. Kagiya Munawara. Si Rahma man iyan ba. Tinawagan ko ska ka pangni ako sa ampon ka pinamalibak ko ska ka ri santo kay, kaya ko petaw-taw na ska na panabi ka na kaoma ngka, apiya ka pembagas ngka, kapegan ka nginsan. Na bena manga ogi pangni na panogangan ka pinamalibak ko ska. O sa ki Maimuna. Na tig a kagiya Munawara, tenik ka rin to, ba ka Rahma. Ka insha Allah Ta'ala na tarimaan ki kinapangni ka sa ampon, ogaid na wag maulit. Di ka rin papaomani. Na amengka oway ngka ni Munawara, ka tig iyan oway inampon ko ska, pinasensa ko ska, tapos na ang usapan, da den dosa ngka. Iyo bo sa ki Munawara ito. Tiya bo man ka pinambanda kitan ka si Wena. Si Wena man siyang ki kuwana, Nur. Tig ka namba si Wena, peteger man siyang ki Nur. Kagabihan ka makana, ngi pengguwa niyan. Maya, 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 maya. Namba si Wena siyang ki Nur. Na pangni ka pon o ba. Pangni ka pon o ba ki Wena. Wena, saki niya. Si Rahma niya. Tig a Wena, nginan. Ay, napamalibak ko ska, skano ni Nur. Katawagan ka si Wena, pangni ka sa ampon o ki Wena, pangni ka pa sa ampon o ki Nur. Amengka tig i Wena ko si Nur, alhamdulillah, da a lipengot ko ska, inampon ko ska, di ka mbabalingani, inampon ko ska, insha Allah Ta'ala sa gay a moli, da dosa ngka. Kasi namba dosa ba nan, aya niyan maana iyan ka binasaan na pagitan ka manosiya, na so Allahu Ta'ala di niyan pakialaman. Di ka niyan pakialaman. Katambo oto, ba ako makasoga ito na adn pn oto sa al-qassas, al-qassa. Sa aqidat Ahlus Sunnah wal Jamaah na adn pn oto sa al-qassa. Apiya nakapasad so manga taw, nakapasad ka aya bo sa makaporsoga, langon a pamakasoga inan. Ogaid a aldaw na al-qassa, aya niyan maana na oman isa, na bayaran iyan so otang iyan sa kano pring. O, inan na mawlibak, na mawlibak, na mawlibak, na mawlibak, na mawlibak, na mawlibak. Meka so beka raka ka pagkinalibak oto, na adn oto na mabankrupt. Mabankrupt. Anda i kabankrupt in, na ndo i kebra, kapainaan niyan, makaobs ka sa ko naraka dyan, wal iyazu billah. Ogaid na kagiya na tinalima o Allahu Ta'ala ka da mabinasa iyan kaya lagid i pamayar sa otang, na toba a taw na lam yakun mukhalladan finnar. Di kena sekaniyan gagayon sa gayon sa ko naraka jahannam, so Allahu Ta'ala i matao, wallahu a'lam, ngii kaoto sa ko naraka, oriyan oto na palino o Allahu Ta'ala kapagoropn sa ko sorga o Allah, ngii oto kasi da mabatay so kasiya mini. O, na malibak, na malibak, na malibak, da makatoon so kapainaan in. Aya niyan maana o so kapainaan. Aya niyan maana tinalima o Allahu Ta'ala so kapainaan. Yes, tinalima. Tinalima. Ogaid na inipamayar in. Aya niyan maana da mabinasa so gabek in, da mabinasa. Na taman sa da mabinasa so gabek o manosiya, da mabinasa so kasiya mini o manosiya, na aqidat Ahlus Sunnah wal Jamaah, apiya aya niyan kadn ini ngii kaoto sa ko naraka jahannam, na insha Allah, insha Allah sayukhraju minan nar man kana imanuhu mithqala dharratin, opama, mithqala dharratin min iman, opama, apiya ngii kanoto in, apiya ngii kanoto in a iman sa Allah subhanahu wa ta'ala, basta ka da ma-deactive so agama, da ma-deactive so iman in, na palino o Allah subhanahu wa ta'ala, makapila masogo o Allahu Ta'ala so malaikat, kowa no so manga taw sa ko naraka jahannam, a manga manoto na bo da i iman, manga manoto i paritaya sa Allahu Ta'ala. Aya niyan maana na kaorop sa ko naraka jahannam, na ogaid na aya niyan kinaorop sa ko naraka jahannam, na adn a manga gabek iyan a manga dosa, a sabapan a kinanaraka niyan, oriyan oto na papedsogamis iyan o Allah. Tambo oto so aqidah Islamiyah, na so ba i kahalagaan in. Na ndo i kapagkasakoto o manosiya, ka oba sekani minatay, na di sekani makaoy sa ko naraka jahannam. Na mbibidaan i katambo oto, o katawan oto o ingii taman-taman a kasaan a shirku billah. O katawan ka bo ingii taman-taman a kasaan a shirku billah. Na apiya sakamilyon i papondo seka, kowa ka sakamilyon. Ogaid na sakoto ka mona, di ka matika ka bo sakamilyon. Kominsan makasakoto ka, nginto ka sakamilyon anto, na di ka niyan tanggitan sa kano sorga, ogaid na sakoto anto, na iyawa ka niyan sa kano sorga, iyo ka niyan paboang sa kano naraka jahannam. Na tambo oto opama katawan a taw i ngii i pinakamapiya a pagilmoan na ilmu a tawhid. Ka so Rasulullah sallam, na aya niyan kinapakay sa kano manga sahabat iyan sa Makkah, na nakabi sa poagon, na aya bo inipamando, aya bo inideliver, aya bo inipamola sa kano manga sahabat a ilmu tawhid. Aqidah. Ilmu tawhid. Pimbagaan o Rasulullah, pimbagaan o Rasulullah sa kano manga sahabat, anggo so manga sahabat, i kinapagilmo sa ilmu tawhid, pinazangan iyan sa kano kinayangan sa kano Qur'an, i kinapagilmo sa kano ilmu tawhid. Nginto kasi di den talimaan o Allahu Ta'ala, langon a sambayang a manosiya, zakat o manosiya, kapiya na pangin kano oksin, kinapanadakan in, kinapangagin in, kapiya na kambitiya, langon a kinambali sa titayan. Kinapangalimoan sa kano manga taw, sekani pan i mayor. Amay ka panakoto, langon oto ba di talimaan o Allah nginto. La yaqbalullah amalan minal mushrik. Di talimaan o Allahu Ta'ala so gabek, apiya ngii kapiya nin. Siya pon sa mushrik, siya pon sa mushrik. Na, okay. Kagiya ka maito na, toba i kapega, number one a kapatoba sa ghiba, na pangni ka sa ampon. Katanoran ko man. Kagiya mo na ora, ruway na, nor. Pangni ako sa ika sa ampon tingka. Na amay ka oway. Ikadowa opinion. Wal istighfar wad du'a lahu. Wa zikruhu bil khairi fi majlisin alladhi ightabtahu fihi. Tig a Arab. Amay ka di ngka bento manggoya, adn oto na minatay ron opama, na normal di ka makamangni sa ampon. Na ndo kina, na manga ulama on a pd, maya ba. Adn a manga ulama mimbitiyaw sa opama ningka, taw nengka, ka da bo den katawi ni Rowena, da bo den katawi ni Kagi Munawara, aya niyan man a pinamandakitan nengka. Na opama ka taw nengka na aya nengka kiyayo na mas masiya epekto. Ka imanto na o man kano makapaokag ka, anan to mambo na sii kay Munawara na walang preno. O man ka kagata so problema, na para kina ino manga ulama na sapat den i di ka ptao sekanin, ogaid na indoan ka sekanin sa ikalimo o Allah. Ipangnin ka sekanin sa ampon o sa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndo so kinapamiyabit ngka sa kainanto, sa ndaw ngka oto sekanin pinamiyabit a manga taw. Ndaw a lugar i pinamiyabitan ka o kano ba pamiting, na ndaw ngka pinamiyabit sekanin sa manga gabitan na once na ma-encounter ngka oto ba manga taw man taw na inabitan ka on, na ndaw piya ndaw lugar, na aya ngka piyabitn ki Kay Munawara, anggo si Roy, anggo si Nur, na mapiya ren a gabitan. Mapiya ren a gabitan, ka oto ba i pd a sabapan a, aya maana kaporas oto ba a dosa, dosa kano kinagabit ka kano pagisanan ka manosiya. Na namba i manga short, katan a giya ino video, aya niyan maana, na adn a to na da pn sa 1 minute a inimasar, na oto ba i mando a paliwanag iyan. Maito ba. Ikadowa na giya ino a manga video. Na min a'zam qawaidi sa'ada. So pinakamasla a payos, haligi o kakowa o taw sa mapiya a oyagoyag, happiness, tig a English, happiness. Maligayang o masayang pamumuhay, tig a Tagalog. Tig iyan a makiyaka sa taw na piya, makiyaka sa taw a malongkotin, malongkotin. Kumbaga di masaya, ino tangkotan. Opama na malongkot, lagid na kasimangot. Opama ka babay, lagid na kasimangot. Ino tar kiro man pndoaya. Di kiro pndoaya. Matowar na ba kapagkir, kapagkir. Parang halos lahat ng oras may kaaway. Aya niyan maana na di kira skaniyan happiness. Na min a'zami qawaidi sa'adati an tarda bima qasamahu Allah azza wa jal. Aya niyan maana na ndo iningay o Allah Ta'ala ska Magizaan i tamok anggo wata, karoma, o sakatay karoma ngka, o na kandoaya ka. Ina an tarda bima qasamahu Allahu lak, maka-agree ka, maka-yes ka, di ngka skaniyan kambawagan, anda iningay o Allah Ta'ala, kung ano man i tinakda, kung ano man i tinakda, ano man kapalaran i tinakda o Allah, agree ka, isa ka, na kowan ka so isa a aya niyan maana okit a kagapiya o oyagoyag ngka. Maging masaya ka ron. Masaya ka sa kano kalosogan a inigay o Allah Ta'ala ska. Opama ngka, so obi mata ngka, alhamdulillah, ka pn mata ngka na sama. Opama ngka na tpd i lima ngka, alhamdulillah, ka aro pn a sama sa lima ngka, aro manga taw da lima niyan. Opama ka na tbri ini ka min-diabetes ka, alhamdulillah, ka aro pn a sama ini, ka aro manga taw da timan a ini. Opama ka na ibran ka na ini, alhamdulillah, ka do timan bo na ina tbd, da pn matbd do timan a lima ngka. Opama ka da lima ngka, ka da ini ka, alhamdulillah, ka da pn man matbd i agama ngka, ka pkilaan ka pn so Allah Ta'ala. Aya niyan maana masaya ka pn. Ka so happiness, so mapiya a oyagoyag a kna iyo makakowa, hindi lang mayaman ang makakatikim ng tinatawag na masaya o maligayang pamumuhay. Hindi lang mayaman, pati mahirap, pati may karamdaman. Lahat makakatikim, may karapatang makakatikim ng masayang pamumuhay. Happiness, tig a English. Oto ba i number one, atawa ka oto ba i onayan iyan na ndo iningay o Allah Ta'ala ska na maka-agree ka. Siya kano lawas ngka, siya kano pamilya ngka, o do timan i wata ngka, tlo timan i wata ngka, alhamdulillah. Alhamdulillah. Siya kano tamok ngka, alhamdulillah. O kapasangan ka pagoyag, alhamdulillah, ka kapasangan ka dn manga taw a kapasangan pagoyagan na kambakwit pn. Na ska na roo kapasangan ka raka makambakwit. Alhamdulillah, ka kapasangan ka pagoyagan na pn masogat a linog i dayopan. Ka roo manga taw a kawasa pn. Roo manga taw a miskina na sogat a linog pn i dayopan iyan. Aya niyan maana na laging alhamdulillah. Masaya a oyagoyag. Oto ba i tawag masaya a oyagoyag. Ndo dn i kaawa o aya niyan maana katalima o manosiya. Ndo dn i kabokot o aya niyan maana ka-agree o pamosongan. sa kano ngin san a ininggay o Allahu Ta'ala sa kano manosiya, na aya manggoan o manosiya na poro simangot. Parang may kaaway, oras-oras may kaaway, oras-oras may kaaway. Niyan i mana kiras kay masaya. Ngin sabapin, di niyan katalima i ngin a ininggay o Allahu Ta'ala, ngin a itinakdal o Allahu Ta'ala sa kani sa doniya. Oto ba manga siyot kato ba oto ba video. Da katig i malipongan sa kano, ngin san a ininggay o Allahu Ta'ala, ngin san a initakdal o Allahu Ta'ala. Da ka malipongan. Nginto ka sii tig iyan, gataliman ka, paka-agree ka sa kano ngin san a opama ininggay o Allahu Ta'ala sa ka. Ganda mabay exam anan. Namba na siyot kato ba na video. Pangilayn ko paniper. Niyan man i per, ino bon. Per na da pa makaliyo, da pa mapublish. Niyan bon na text, da pa mapublish video niyan. Ogaid na mapublish, mapasar, na meno bon. Tig iyan a aya ka mataw midit, aran edit, aran pag-edit, kena siya, kena saki. Manga giya na manga shortcut a video ka, 1 minute, aran mo 30 seconds. Na oway, kena saki pag-edit on. Aden opisina a tobe taga-edit. Alhamdulillah ka makanggona so ilmo tano. Ogaid na langon a edit anan, namba na Tagalog kena iya common, iya common, salita a kasabotan a pangkalahatan. Tig iyan a, kowan a, iya taktika san na buong Pilipinas, pakapas na makasabot iyan. Kena Maguindanao bo. Okay. Pero panagailay no, na tig iyan, sa'ala sa'ilun. Sa'ala sa'ilun, hal yajibu alayya an arudda salama ala tawasul ijtima'i? Nginto tig iyan, mapakay, nginto tig iyan, iniwajib sa aki, sompatan ko tig iyan, namba tig iyan, pasalaman a ganyag sa Facebook ka, ganyag sa Twitter, ganyag sa WhatsApp. Na aya niyan ba nan sawa. Na aya tano pagkowan a gaida kinasawa ni Sheikh Walid Rashid Al-Saidana. Tig iyan amay tig iyan ka seka i pzalaman na tokoy ka. Fayajibu alayka radduhu aw radduha. Wajib tig iyan seka i masawan ka. Wa alaykum salam opama. Amay ka seka tig iyan i pzalaman na tokoy ka. Farrasailu allati, so manga sorat tig iyan a ganyan ka toka, o farrasailu allati ta'tika bis salami wa takhussuka bi. Aw lam takhussuka bi, wa takhussuka bi, fayajibu alayka raddu. Warrasailu allati ta'tika lam takhussuka bi, wa lam tu'annika bi, falam tajib alayka radduhu, wa in taruddahu fa hasanun, wa in lam tarudhu falaysa laka, aw falaysa bi asimin, falasta bi asimin. Falasta bi asimin. So manga sorat tig iyan, manga message tig iyan a katanggapan ka, giyanan ka, masa sa Facebook ka opama. Na aya manga kasakasabot oto. Na da a tanger, da a tanger a goma na salaman oto, na maintain ka, replyan ka na pahasan. Okay tig iyan, okay tig iyan. Fa in lam tarudhu, maintain ka di ka replyan, falasta bi asimin, da ka tig iyan makandosa. Da ka makandosa. Ngi point. Amay ka seka i pzalaman, yajibu alayka radduhu. Amay ka seka i pzalaman, yajibu alayka radduhu. Aya maana na opama ka private inbox, na normal seka i pzalaman, apiya di matengan ka. Seka sa naka-private, naka-PM seka. Wajib seka i kasompatan ka on. Okay, na siya sa katigtig, farrasailu allati ta'tika bil tawasul ijtimai, falam takhussuk, wa lam tu'annik, falam tajib alayka radduhu. Amay tig iyan ka so common, pagkataliman ka, pakaoma seka, pakaoma seka, na da ka matenger, da ka matagosan, di kena seka i naka-mention a pzalaman, pangkalahatan, na di kena ka tig iyan a wajiban, ogaid na amay ka soliyan ka tig iyan a mapiya, amay ka di ka tig iyan replyan, na falasta bi asimin, da man tig iyan dosa ngka. Mamben. Na biya pantag a bitiya. An kangeno anan a minsan a pakapost a manga shortcut. Ngin pn oto i? Okay. Nakowa ron oto i? Assalamu alaikum. Okay. Marak pd a makowa, kasi da pa ma-publish. Siya tano bo tamanan so, yani mana kapamatiya tano, kagina pero pn kowa na. Kowa na. Niya ba skaniyan, niya ba original niya? Namba i, namba i na tarjumanan. Siyar aw sa kano pamangilay, mana si Milan na kapamakalay ba, da ko mo, maganda. Break, break, Milan, doon si kuwan, Saadia. Niya bo ni. Niya bo i kaponan anan, niya bo ni. Benefit Sheikh Walid Rashid As-Saidan. Namba, namba. Nda i kapasar siya ba? Niya man ami, kena gaki na English, eh? English inan. Ni kreto gaki. Iya panggamiten samba a manga kowan na translator a Pilipinas, sa akin to. Tapos arman in English, sa Amerika. Aron pan France, di ko at di kila France, aron pan Nigeria, marake. Ngibetad no san mapakay mamong ako mag-exam. Okay, shout out kay Rahma Kali, anggo si Milan, anggo si Samira. Maya ba na ped kowan ako ron. Basta na kagtasa kowan ako to, shout out ako sa kano. Assalamualaikum, Ustaz, mapakay pagija ya Ustaz. Norma, Norma, Norma Haron. Okay, nando. Siyar mataman so live. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.